Агәаларшәаратә хәылԥазы абас ахьӡуҵар ауеит аиубилиар лыхьӡала еиҿкааз аусмҩаԥгатә ашәҭқәа, аҳамҭақәа, ажәаԥхақәа, лзыркит Гәлиа Михаил-иԥҳа лаҳаҭыр азы еизаз акыр шықәсқәа илывагылоу лҩызцәа. Ҳаиқәшәара ҵакыс иамоу Гәлиа Михаил-иԥҳа Кьычба, Аԥсны анацәа рхеилак аиҳабы, ҳаԥсуа анацәа раԥхьагыла, Аԥсны ахы-ҵыхәа акәымкәа, Аԥсны аналӡгьы иеицырдыруа ҳаԥсуа ԥҳәыс нага, 70 шықәса лхыҵра иазкны ҳаиқәшәоит. Ҳазегьы напеинҟьарыла илыдаҳныҳәалап абри аԥҳәызба лиубилеи. Аилатәара иалахәыз жәаҳәарада иазгәарҭон егьырҭ зыҷкәынцәа аибашьраҿы иҭахаз анацәа аӡәырҩы реиԥш, Гәлиа Кьычба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз, иара убас аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы рзы иаалырԥшыз ачҳареи аҟәыӷареи. Араҟа ҳреихырхәоит анацәа, урҭ ирыхәҭоу, ишахәҭоу макьана иҟаҵаӡамзаргьы. Лԥасгьы Аԥсны афырхаҵа Арзамеҭ Ҭарба иҭахара азы илызцәырнагаз лгәырҩақәа, лыхәрақәа неиқәҳәаланы, лкасыш еиқәаҵәа наҟ инықәҵаны, аԥсадгьыл амаҵура днахагылеит. Иахьагьы иналыгӡоит луалԥшьа. Гәлиа Кьычба лыҷкәынцәа ҩыџьа Арзамеҭи Дмитри Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, раԥхьатәи амшқәа инадыркны рыԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. Лыҷкәынцәа руаӡәк Арзамеҭ Ҭарба марттәи ажәылараан дҭахеит. Данҭаха ашьҭахь ихҵоуп Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ. Аилатәарахь дааԥхьан Арзамеҭ Ҭарба дызлаз абаталион Евкалипт акомандаҟаҵаҩ, Аԥсны афырхаҵа Автандил Гарцкиа. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, аҭынчра. Абра иззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, даара аџьабаақәа жәбахьеит аԥсҭазаараҿы, аибашьраан шәыҷкәын Аԥсны азы ихы ақәиҵеит, аха зегь акоуп, ихьцалак шәара шәгәы кашәмыжьӡеит, шәхы шәаиааины шәҳавагылоуп. Сыҷкәын дызбазшәа сгәы ҟалоит, Арзамеҭ иҩызцәа шәанызбо, лҳәоит адоуҳа мч ӷәӷәа злоу афырхацәа ран. Лԥа изылкыз ажәеинраала иалху ашәа налыгӡеит Аԥсны жәлар рартист Людмила Гәымԥҳа. О, как мне трудно без тебя, сын мой, мой мальчик, отзовись, любимый. Вернись, сынок, в свой город дорогой, свой отчий дом сухой, неповторимый. Гәлиа Кьычба Аԥсны аибашьра анеилга инаркны аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа рхеидкыла хантәаҩыс дамоуп. Агәырҩеи ахьаацәгьеи змаз иҭахаз афырхацәа ранацәа реидкылара лылшеит, иара убри алагьы рхьаа лырԥсыҽит аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа ранацәа. Исгәалашәақәо рацәоуп Гәлиа иҟалҵахьоу. Абольницаҿ сышьҭан, сбара ҳәа инеиуан есҽны. Убра иахьнеиуаз, нас, аԥсуа ԥҳәыс ашәы лшәыхра даара ицәгьоуп убри аҩыза ахҭыс нахыс. Ааи, аха абарҭ рахҩыкгьы еиманы инеит, Катиа, Гәлиа, Заира. Акасы сзаархәеит, кәаԥ-кәаԥ ақәыԥсаны. Бкасы ҳбылуеит, иҳаҭыр ҳәа акасы схырхит. Акасы исхырхыз убри аҷкәынцәа анышә иахьамадоу апарк аҿы ирбылит. Абри уаҳа анацәа хаҵатәыс ирмоуааит. Ахәылԥаз зызкыз аиубилиар лымшира лыдныҳәало иазгәарҭон Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы лара илылшаз шырацәоу. Иара Гәлиа иҟалҵахьоу зегьы-зегьы иреиҳау ҳәа сара исыԥхьаӡоит, уи макьанагь иҭҵааҵәҟьаны иҟаӡам, аха дасу дахьгылоу, иус уаҩҵас гәык-ԥсыкала, иԥсыцқьала инаигӡозар, убри ауп аидеологиагьы. Абри иҟалҵаз аидеологиа илыцҟашәҵаз, еицҟашәҵаз еиҳау акгьы ыҟаӡам. Аилатәара ахыркәшамҭаз аиубилиар иҭабуп ҳәа ралҳәеит еизаз зегьы. Сыԥсҭазаара убыс имҩасит, разҟыс исоуит абра еидтәалоу даҽа рӷьырак анацәа, Аԥсны анацәа рааигәара сгыларатәы. Ҭабуп идуӡӡаны иааиз зегьы, гәыкала бзиа избо роуп арҭ ауаа. Ари ахәылԥаз иалагӡаны Гәлиа Кьычба лыԥсҭазаара иадҳәалаз ахьаа зҭыз ахҭысқәа реиԥш, иара убас илахҿыхыз ахҭысқәагьы ргәаладыршәеит. Еизаз идырбан архивтә кадрқәа. Иҳәатәуп, ан лзы ишымариамызгьы, лгәырҩа аиааира шлылшаз, иара убри алагьы егьырҭ анацәа рызгьы дышҿырԥшыгахаз. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.